Kalau serangan jantung itu hanya disebabkan oleh saluran darah sempit, kegagalan jantung itu maksudnya jantung itu lemah, mungkin disebabkan oleh saluran darah sempit atau masalah dengan katup atau masalah dengan rentak jantung. Dokter, apa bedanya sebenarnya serangan jantung dengan gagal jantung? Okey, Gitu. serangan jantung ini maksudnya kamu ada saluran darah sempit, disebabkan oleh darah beku yang terbentuk. Okey, so ini adalah serangan jantung. Ini yang bila kamu datang ke hospital, kamu cakap nyeri dada, sulit untuk bernafas. Lepas tu bila dia buat ECG tracing, nampak ada abnormality. Okey, kegagalan jantung ni maksudnya jantungnya lemah. Okey, kegagalan jantung ini mungkin disebabkan oleh masalah dengan serangan jantung, saluran darah sempit, ataupun kadang-kadang kalau ada masalah dengan rentak jantung, ataupun juga mungkin disebabkan oleh masalah dengan katup. Okey, so kalau serangan jantung itu hanya disebabkan oleh saluran darah sempit, kegagalan jantung itu maksudnya jantung itu lemah, mungkin disebabkan oleh saluran darah sempit atau masalah dengan katup atau masalah dengan rentak jantung. Ada lagi henti jantung. Henti jantung itu maksudnya Berarti- jantung itu sudah berhenti. Yang itu apa yang berlaku kadang-kadang kalau kamu datang dengan serangan jantung, pesakit yang ada masalah dengan saluran darah tersumbat ini, kadang-kadang jantungnya dia boleh berdegup sangat laju. So bila berdegup sangat laju, apa kita panggil ventricular tachycardia ataupun ventricular fibrillation ini, kalau tidak dirawat dengan segera, apa yang berlaku, degupan jantungnya itu boleh terhenti. Ini yang kadang-kadang bila sampai ke emergency department, kamu dengar tiba-tiba jantungnya berhenti dan kena buat CPR. So pesakit-pesakit yang datang dengan serangan jantung yang selalunya ada masalah dengan ini, dengan tiba-tiba jantungnya terhenti. Itu dia ya. Kemudian Septiani di Bekasi bertanya, saya mau bertanya nih mengenai kolesterol dan trigliserida normal. Triglyceride, ya. Tapi saya ada penyumbatan koroner arteri 40%. Aha. Saya suka olahraga, jalan santai setiap hari kurang lebih 1 jam. Tapi sering nafas tuh ngap gitu, ngos-ngosan, out of breath gitu ya. Nah, ada nggak obat atau makanan untuk melancarkan pembuluh darah saya? Okey, dalam kes ini kalau 40% simpetan itu maksudnya mild coronary artery disease. So dalam kes ini selalunya apa yang kita akan recommendkan adalah untuk ambil ubat kolesterol. Dalam kes ini dia punya kolesterol level LDL, the bad cholesterol tu selalunya targetnya kita nak kan kurang daripada kalau bolehlah 1.8. Okay, and then lepas itu daripada segi yang rasa tidak cukup nafas ini, dalam kes ini kalau selalunya dengan 40% saja selalunya tidak menyebabkan kesulitan untuk bernafas. Dalam kes ini mungkin kena cek sama ada masalah dengan paru-paru ataupun tidak lah. Tapi selalunya kita boleh kadang-kadang kalau still sulit bernafas, apa yang berlaku adalah kita kena buat test lagi, nak tengok sama ada yang 40% itu sudah jadi makin menyempit ataupun tidak. Itu yang paling penting. So, kalau masih ada simptom, maksudnya masih sulit bernafas, kena buat test lagi, nak tengok sama ada progression ke tidak pada saluran darah yang sempit itu. Peratus itu persen maksudnya ya? 40%. Peratus itu persen. Oh, di Malaysia peratus gitu ya. Oke, baik. Yang pasti juga kalau obat makanan yang melancarkan pembuluh darah, itu obat bukan makanan ya? Bukan, tak ada. Kalau sudah ada saluran darah sempit, apa yang berlaku adalah sama ada dia stay 40% ataupun dia boleh progress further. Selalunya kalau kita jaga makan, pastikan kolesterol bagus, gula bagus, lepas tekanan darah tinggi, kontrol bagus, selalunya dia akan stay pada probably about 40%. Tapi kalau tidak jaga any of these risk factor, dia boleh jadi lagi sempit. Kita tidak ada ubat ataupun makanan yang boleh cairkan saluran darah sempit itu. Memang tidak ada.